Roime jeýma penendive hína che angirũnguéra ko pyharépe ñepyrũma la segundo tiempo. Paraguái hetaiterei la cambio ojapo hína. Ag̃aite ñaĩta jahecháta mávapa mávapa la oikéva, mávapa la osẽva. Oñepyrũma la partido mbytépe hína oguereko oike hína kuri Gustavo Caballero. Gustavo Caballero oguerekóma mbytépe jahecháta mávapa ojapo ñande Albión Roja. Oese mbytépe. Oike avei hína kuri angete Alex Arce. Alex Arce mbytépe ojechauka yvate. Jahecháta mávapa che hag̃ua osẽ Tony Sanabria. Jahecháta ag̃aite jahecháta mávapa osẽ kuri Tony Sanabria. Yvate! Aimete, aimete ochuta ha'éva Ramón Sosita. Oikéma Ramón Sosa, Alex Arce, Ramón Sosa, oike avei ha'ekuéra hína angete oike ha hetáma la cambio ojapo hína. Paraguái ojapo cuatro o cinco cambio ojapo, ojapo Luicho, mba'e oñepyrũma segundo tiempo. Sí, segundo tiempo oñepyrũma, pero probáta ha'e la ijugador ikatumía hína omoinkéta. Upéva iporã, iporã peteĩ práctica chupekuéra g̃uarã péva. Ha jahecháta avei ha'ekuéra mba'éichapa oñeambienta la kánchape oñondivekuéra porque heta jugador pyahu oĩ. Hetaiterei jugador pyahu jaguereko hína ha'éva Brian Ojeda, Ojeda oike avei angete Ojeda, oguereko Ojeda mbytépe ojechauka chupe ha'éva ha jahecháta máva ojapo ñande Alvin Rojas mbytépe oñemongu'e yvate hína Alex Arce, ha'e hína ho'áva Ecuador-pe Alex Arce, Independiente-pe, jahecháta mba'épa ojapo Alex Arce, oha'ã jeýma yvate hína, jahecháta mba'épa ojapo ñande Alvin Rojas, oho hese yvate, pepoíke chéve he'i Alex Arce, mbytépe ojoechauka jevy ha'éva hína Gustavo Gómez, Gómez, Alderete, Alderete para Gómez, yvate ha avei oike hína kuri Nicaragua-pe ha'éva, ha'éva hína pe número 7, ja ikatu ochuta, jahecháta remate! Ochuta Brian Ojeda, chéro g̃uarã Ojeda Alex Arce, oaplaudi chupe, ojepopete chupe Mauricio Magaláes, ñag̃uahẽ jey angete, ñag̃uahẽ jeýma ko'ág̃a segundo tiempo-pe, jaháva hi'arikuéra Luis Gaona. Sí, jahuga porãitei, jahuga porãitei la oikéva guive oikoite, oikoite la ñande jugador-kuéra. Ha che arekoitei esperanza la jaháta mombyryetei la péicha omokãvo la camiseta la ñande jugador-kuéra. Ha porãnte vove. Ha porãiterei guaina mbytépe jahecháta mba'e ojapo ñande Albi Roja. Oho rei jeýma hese ñande ñande Albi Roja mbytépe lo mitã jahecháta mba'éva ojapo Omboguevi jey oho hese ñande Albirroja yvate oñemongu'éma hína Alex Arce, oguereko jey ombohasa jey ha mbytépe Magaláes, Magaláes, oguereko Magaláes, ojechauka chupe Ramón Sosa, Sosa, ipya'e hína Sosa, cháke Sosa, ña, ña, ñane maitei rory hína oitýma hikuái Sosa-pe ko'ág̃a, ñane maitei rory hína oĩva ñande, ñande rapichakuéra ohecha hína ñane transmisión, Luicho, ohecha hína Salud, maitei Fabiola López, ohecha hína Fabiola, upéichante avei hína kuri Juli, ohecha Fernanda Fer ha avei peteĩ che angirũ yma guare yvyku'íre Gerardo Sanabria, che angirũ katupyry avei che compañerokue colegio-pe che. Aigustoite la péicha nde resa la ne irũngue escuela peguare ha ne anima he'i ndéve eñe'ẽ porãitéko nde ko'ág̃a péa péa avei nemotiva ndéve. Ñañeha'ãmbaite la guaraníva, ñande castellano la ñande esforza. Sí, ñande che lo veo avei che esforza guaraní ha castellano. Jahareíma hese yvate lo mitã jahecháta ojapo Ramón Sosa ikatupyry hína Sosa. Upéva ikatu hína ha'e pe oríllare ha'e oho ja oho reíma hese hína Ramón Sosa lo mitã jahecháta mba'épa ojapo angete he'i che Suni opa rire oĩtaha peteĩ juru ikatu japikotea algo opa rire partido he'i che ndeikuaa ndeikuaa ko'ág̃a nomereséi ñande ko'ag̃aite porque ñañembojurukyráta la ndaikatúi ñañembojurukyra la ko'ag̃aite. No, porque heta oĩ la ñande recha ha mba'éicha ñandejurukyráta hína. Pero está bien, ha oprepara hína peteĩ, che tío hasta nde peteĩ festejo'i, festejo'i hína por la ver la victoria de la nuestra selección allá. Oĩ porã, oĩ porã, vea. Que. Prepara'ína ha'e, juru, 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 juru jekuty. Ha ymave ojapo kuri, anteve ojapo Hernandi, Hernán López, che hermano, ha'e ndaikatúi ko'ág̃a hetaiterei hembiapo hína che, naitiempovéi ko mitãrusu che. Sí, ha ahecha voi, naite oiko ko'ág̃a kuri akãngue che. Anína, anína. No, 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 tranquilo, ja'emínte upéva japuka hag̃ua, no, Hernán, buen profesional también. oreko orekóma hasýva la hógape ndikatuvéi osẽ. Oje'éngo pévape kure akãngue avei inambi oiko. Ñane maitei rory avei chupe ha hendive rojapo guareve ymave, rojapo guare ojopy che peteĩ tortilla mandi'óre nde tavy ovevéva rehegua. Ha upéva jey ha'use kuri ko'ág̃a. Ha ndaipoivéima la tiempo aja tárdema roho kuri Alviróga voi roju, tárdema are roime upépe ha ko'ág̃a Estados Unidos cóntrape ikatu ja'u la ñaha'ã jave opa tárdema las diez la noche ha'áta hína Paraguay guave. Ikatu upépe ñaitopa jey. Pépe japreparáta tĩ asadito'i ñamotimbo'i he'i ku lo mitã ñaescrevanta vecino. Pe ñasena upéi jatransmiti la partido. Ñasena porque las 10 de la noche ma opátama las 12 ma opáta, las 12 ma opáta. Ha upéicha hína mbytépe ome'ẽ hína la partido ñañemongeta hag̃ua otra cosa de lo mitã ha porãitei jahasapaite hi'arikuéra hína Nicaragua ári lo mitã jaha hese yvate hína jahecháta mba'éicha mba'éichapa ho'a la ñande albirroja hína oho'a porãiterei hína yvate la ñande albirroja lo mitã. Ha jahecháta oiképa hína Gabriel Ábalos. Na, che g̃uarã ndoikéiri hína Gabriel Ábalos, ndahechái hína kuri Búfalo, ha'e ikatupyry imbarete, opo porãve hína pe Independiente de Argentina jugador, ha'e goleador hína upe. Mba'éichatapa nde hína Pepita piko oĩ hína la ñande selección-pe oúpio, oúpio. Ah, che aipota japrovamiete, porque ha'e che, che ídolo, che, che ídolo porque ha'e oprocura, ha'e omohã la camiseta para la selección también. Entonces ahechase chupe peteĩ mba'etekópa la ñambiente ahí hína como futbolista. Oĩna, oĩna Isidro Pita ha hína Red Bull Bragantino Brasil-pe ha hína Isidro Pita ikatupyry hína jahecháta mba'etekópa lo mitã oho jeýma mbytépe ñande albirroja ha oho hína yvate. Jahecháta mba'épa ojapo Magaláes, opyrũ pelota de Magaláes, ojeseoka chupe Sosa, oho hese Sosa, jaháke hese Sosa yvate, Sosita, oho hese yvate ohasáma peteĩgui Sosa, epoíke centro Sosa, ho'a Sosa, pe banderín ypyetépe ho'áina Sosa, mba'éva he'i chupe número 8 he'i chupe, algo he'i chupe, mba'épe la jejapoitei ndehasamo'ãi chehegui che g̃uarã upéicha he'i chupe número 8, Jonathan, Jonathan Moncada he'i chupe. He'i chupe, algo he'i chupe ohasa, ohasa chugui. Sí, medio insultalento chupe porque ohasáma chugui Sosa-pe ha upéi otrosa chupe, tío. Bueno, pero napéicha ñarã, péva práctica hína ndovaléi ñamongua'íva ñande jugador. Centro Magalhães, ojokóma katu Eric Pineda, lo mitã oho jeýma che ñande Albi Roja, Sosa, oguereko Sosa, epoíke amoite hakuhápe Sosa, ehóke hese yvate Alex Arce, oho hese Magalhães, aimete lo mitã, echutáke Alderete, echutáke Alderete, ohóma hese Paraguay, ohóma hese ñande Albi Roja, oho hese mbytépe, pea falta, pea profe, pea falta, pea tarjetarã, profe Sosa voitýma lo mitã, lo dicho. Sosa ipya'e, Sosa ipya'e, pea ha'e otro la ñande esperanza hína la mundial-pe. Ojalá ko'ã ojekuida ani oñembyai mba'e ñandehegui porque pea la ñande esperanza ipya'épe mitãrusu. Ipya'eterei hína Sosa angete oñembyaíma ñandehegui hína kuri Julio Enciso ha ojalá ndajaheháicha hína kuri ndaha'éi grave la oguerekóva ha'e la ñelesiona. Tiro libre, tiro libre ochutáta hína Sosa. Jahecháta mba'épa ojapo Sosa. Ojerovia ijehe hína Sosa. Jahecháta mba'épa ojapo hína ha'e hína. Ha'e hína Maracanagua hína ha'e. Maracaná amoite Carmen del, del Paraná Encarnación lado hína ha'e la ha'e oiko upe otro lado Maracanagua. Ojerovia hese lo mitã ñane retã hína. Oñemongu'éma Alex Arce. Ochutáta Arce. Ochutáta hína ochuta. Hatãiterei ochuta ojavy. Ojavy tuichaiterei ojavy Ñandejára arco he'i ko mitã. Ñandejára arco che ajavy he'i ko mitã. No, pero bueno, iporã opracticado, opractica hína. Otro pe ñosẽtamo chupe. Sí, sí. Otro pe osẽtamo chupe, pero Arce goleador ahí, goleador ahí, ahecha omoinge ahí la gol. Muñequito aje'íva Enzo veguíva. Mira, este es el gallo que el gallo el gallo que trabaja en donde está el pollo. El, y, el pechugón. No, no podemos decir la publicidad porque después tenemos que pasarle la factura. Ahí está, ahí está. la mascota Enzo acá. Sigue el fútbol, señores. Aquí la, la mitad de la cancha. Joreyuma hacia Paraguay. Ñande Albirroja. Oguereko hína mbytépe Sosa. Oho hese Sosa. Yvate oha'arõ Alex Arce. Oho reíma hese Arce. Jahecháta mamo ojapo Arce, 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 Arce amoite yvate. Ojeruréma Sosa. Ndaikatúi ho'áma katu nicaragüense. Sosa opuka, Sosa. Mba'évio profe ndapokói niko hese. Ha no, profe, ni ndapokóivo hese. Ndaitéiko ojejapo niko péva he'i. Sí, mba'e Sosa ipya'e, pe Sosa ome'ẽ chupe peteĩ un paso ha no, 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 otira chupe, otira chupe Sosa, oĩ porã, cobra porã. Oñembotavýne Sosa ucharã, oñembotavýne, oñembo iletrado se'i, oñemboletrado ise. Así es, vivo, viveza ya, ya está. Paraguayo oikuaa, paraguayito vai iletrado vane. O ya ivivohápe amo Brasil-pe ma oĩ ahí, ya ontendepaitéma la viveza hína. Oho jeýma che Paraguay, jehecháma oñe albirroja. Yvate oha'arõma hína, Sosa jey ho'a. Falta he'i la árbitro, tarjeta, mávape g̃uarã tarjeta, pe número 10, número 10 pe g̃uarã ha'éva hína Jacob Montes. Orekóma tarjeta Jacob Montes, número 10 oha'ã porã pe ohasa chu, ohasaite oĩ chugui ja oitýma chupe, ha'éva chéve g̃uarã péva Galarza hína, Galarza, sí, ha'e Matías Galarza, Matías Galarza ohasa chugui, ohasaite oĩ chugui. Ha mba'e, ha péva oitýma nde arã, sino, sino jehóma chugui. No, Galarza, Galarza ha'e avei otro man la ñande ídolo, chéve g̃uarã che ha'e la ñande ídolo ahí porque oha'ã porã pe mitãrusu. Ha upéi oĩ Cuba, Galarza, umíva ha'e la ñande ídolo hína. Ha he'i chupe hína Gustavo Alfaro oikéke amoite yvate Cominá embohasa nde rapichakuérape he'i Alfaro chupekuéra he'i hína Sosa-pe ko'ág̃a oñemongu'e Alex Arce jahecháta mba'épa ojapo Alex Arce oavri jey amoite oríllare ojechoka chupe hína ha'éva Galarza Galarza mbytépe Alderete oho hese Paraguay jahasáma mbytépe hína lo mitã oñemongu'éma Tony Sanabria Yvate jahecháta mba'épa ojapo, yvate lo mitã jahecháta mba'épa ojapo, Paraguay amoite yvate Alex Arce, ikatu ochuta hína péva ochuta, amoite yvate ndaikatúi omoinge, echutáke lo mitã, pechutáke pe Alderete, oho hese Galarza, remate, cabezazo defensivo onohẽma katu umi nicaragüense, jaha rei hesekuéra ñame'ẽ chupekuéra juruja hína lo mitã. Oho mbytépe, oho hese Paraguay, péicha, péicha ñaha'ãra lo mitã, péicha pehecháke mba'éichapa oha'ã ikatu péva gol hína, ahetũmbaitéva péva ikatu gol hína lo mitã ñantrega jey mbytépe, oho hese Galarza, oavri jey mbytépe, ha oho hese Galarza, oho hese Paraguay, ñande albirroja lo mitã, yvate Alex Arce, oho hese yvate ndaikatúi, ochuta pechutáke lo mitã, aníke pekyhyje, oho rei hese, oñedefende Nicaragua. Oñedefende Nicaragua ipy ha ipópe, Luicho. Claro, claro, claro. Ha'ekuéra oha'ãmbaitéina. Pero ñande jahecha tranquilamente ojugar la ñande selección. Oha'ã porãiterei hikuái, tranquilo, sin esforzar tanto. Mbytépe oho rei hese ñande selección, ñande albirroja, mbytépe oha'ã hína, okatu ochuta Sosa, echutáke Sosa, echutáke eñeha'ãke Sosa. Mbytépe oipe'áma katu Nicaragua, ha'éva hína Martínez, ojechauka chupe Cano, ha'éva Rivera. Mbytépe avei oha'ã pe número 7 oike va'ekue angete hína orekupera jey Paraguay, jaha hese yvate hína lo mitã, jahecháta mba'e ojapo ñande albirroja. Mbytépe ojechauka hína Galarza, oho hese Sosa, ha ipya'e hína oamaga chupe Sosa, oho Sosa, a otro lado oho jey la derecha ha upéi oho a la izquierda, mbytépe oho hese Paraguay, oavri jey la cancha la ñande selección, ha'éva hína mbytépe, oho hese, jahecháta mba'e ojapo ñande selección, yvate lo mitã, Alfa, Gustavo Alfaro he'i jey hína peikéke lo mitã amoite yvate, yvate jahecháta mba'épa ojapo, ndohasái Sosa-pe g̃uarã, oñeha'ãmbaite ñande albirroja lo mitã, oñeha'ãmbaite amoite yvate, oñe'ẽve defende hína Nicaragua, ndaikatúi nosẽi mba'eve Nicaragua-pe, oha'ã porã hikuái pero oho hese Paraguay, ñande albirroja oho ipytupápe oho hi'arikuéra hína lo mitã. Sí, ahechaháicha che okambia Paraguay la ijugada. Ya no poivéma pe centro, ya no hekavéma itomi, itomi ya osẽma, entonces ohuga hikuái tocando por abajo. Ha péicha iporãve opractica la ñande selección, ahechaháicha otoka porãitei hikuái. Mbytépe oguereko jeýma ñande selección, jahecháta mba'épa ojapo Galarza, Galarza oavri hína mbytépe ikatu ochuta Magalhães. Ojechoka jey Gustavo Gómez oho hese Paraguay, nome'ẽi chupekuéra hína juruja Paraguay ñane selección, ñane retã ñagana hína 2 a 0, omoinge kuri ñepyrũrã ha'éva hína Alejandro Cacu Romero Gamarra, penal-pe omoinge hína kuri mbeguekatu asy opika kuri ha'e. omoinge peteĩ golazo ha avei Miguel Almirón ni ndohecháiva arquero hína kuri ha'éva pe arquero nicaragüense ha'éva hína Eric ni ndohechái omoinge peteĩ golazo jahajeyse yvate jaháke hese mbytépe lo mitã ikatúpa chuta hína Alex Arce oñemyengu'e Sosa oho hese chupe la pelota Sosa oengancha Sosa omoite yvate cabezazo haimete haimete ñamoinge jey lo mitã mba'eichaitépa oñemboveve Alex Arce iñakápe oha'ã Alex Arce haimete ñamoinge haimete ñamoinge pe mbohapyha opoi na'áme na'áme remoinge he'i chupe che rog̃uarã chuta kuri Alderete ha ndaha'éi rupi pe arquero Pineda centro ojoko pe arquero haimete mbohapy che rog̃uarã gol mapéa Luicho. Ojokoiterei la ijarquerokuéra bien posicionado está en su arco. Mira vos, mira. ¡Remate! ¡Gol! ¡Galarza! ¡Gol! ¡De Paraguay! ¡Paraguay! ¡Paraguay! ¡Paraguay de Gustavo Alfaro! ¡Paraguay! ¡Ñane retã! Mba'eichaitéva jahasapaite Nicaragua ári péa Nicaragua ári lo mitã péva ha'e ñande albirroja mba'éichapa ñanembovy'a ñane retã ñane korasõ mbytete guive javy'a ko pyharépe ko pyharépe ha'éva hína viernes 6 de junio del año ary 2026 peichaite peve Ñaganáma Paraguay omoinge mbohapy rebote-pe, he'i péa che mba'e, naperdonamo'ãi, he'i Matías Galarza, péa che mba'e, ohechauka chupekuéra, oĩhápa ohenói chupe ra'e Gustavo Alfaro, Matías Galarza, péva ha'e lo mitã ha'e oha'ã Estados Unidos-pe, Matías Galarza omoinge mbohapyha, ovy'apa lo mitã. Defensores del Chaco-pe, Paraguay, Paraguay oguerekóma mbohapy, peteĩ, mokõi mbohapy, Paraguay, ñane retã, ñande albirroja, Paraguay mbohapy, Nicaragua mba'eve, Luis Gaona. Sí, ikatupyry Galarza, ikatupyry Galarza será ohechuka la icapacidad, mba'éichapa por algo nde ereháicha ohenói chupe Gustavo Alfaro. Porque ikatupyry pe mitãrusu ha ohechukáma mba'éichapa ñamoinge'ã la gol. Peichaite ha'éva hína mba'eichaitéva partido, último partido ñaha'ãva hína ñande Defensores del Chaco-pe, ko pyharépe ovy'apa lo mitã fiesta, ovy'a ñavy'a enterovéva maymavéva ndokemo'ãi lo mitã pyhare, ha ko'ẽrõ nde nde avave ndohomo'ãi heta oĩ ndohomo'ãi heta oĩ Ndohomo'ãiva omba'apo ko'ẽrõ. Ofesteháta hína. La mayor parte upéva ofesteháta hína lo mitã ko pyharépe. Ha heta oĩta ndohomo'ãiva omba'apo hína, pero merecidamente, merecidamente nde ereháicha péva la ñanembovy'a. De, de tanto problema que tenemos en nuestro país, aunque sea ñane selección ñanembovy'a ko'ág̃a. Upeichaite hína opaichagua ñane selección, la ñanembovy'a hína la ñane selección, porque Heta mba'e vai oiko ñane retãme, ndojupi la sueldo, manifestación oñereclama lo mitã la iderecho, iderechokuéra, ha avei ñane razón ajépa heta ñane retã heta mba'e vai ojejapo la ñande autoridadkuéra, ñande ruvichakuéra okuarukarẽijoa hikuái ikuaa heta oĩ la ñemonda opa mba'e ha ñande mba'eichaitépa javy'a. Mba'eichaitéva javy'a ko'ág̃a, mba'eichaitéva la Defensor del Chaco ojapo la ola lo mitã ovy'apa hína, ja'eháicha hína kuri ko pyharépe la ñande péva nde la ñanembovy'áva ajépa. La ñande selección ko'ág̃a Gustavo Alfaro pópe ñande ñaime, ha'e ñandegueraha jey la mundial-pe hasýpe jaha jey 16 años, jasypoteĩ ary ñaha'arõ kuri jaha hag̃ua la mundial-pe ha ko'ág̃a jaháta la mundial-pe, ñaiméma mundial-pe. Ko'ẽrõ jahátama ñande Estados Unidos-pe ha ko'ág̃a javy'apa lo mitã ha pe añoitéra ñanembovy'a ha porque upe rire ndaipóri mba'eve ñanembovy'a upe rire ñande ko'ág̃a ñanderesaraipaite hína cada uno oguereko la odeve lo mitã ha otope odeve che adeve nde edeve nde edeve avei ha ko'ág̃a ñanderesaraipaite hína pe ha'e péva ome'ẽ ñandéve ñane retã ñane selección ñande albirroja ha ko'ág̃a ñaganáma 3 a 0 Luis Gaona. Peichaite compañero, péva ha'e la motivación más, cada día más péva he'iháicha hína capaz jatira hína una semana jahecháma hag̃ua la ñande partido legítimamente del mundial. Upeichaite hína ko'ág̃a ñaganáma mbohapýma ñamoinge hína ñande ha'e Matías Galarza omoinge pe mbohapyha jahajeýma che oho reíma hese Sosa, oho hese Sosa, avave ndohupytýi Sosa-pe, ohasa jeýma peteĩgui Sosa, Sosa! Ho'a Sosa, falta he'i, opoko hese oikytĩ chupe Sosa, Sosa-pe, ohasa, ohasáma chupe ha mba'e jajapóta, oitýtama nde chupe Sosa-pe, pe número 5 hína ha'éva Justin Cano, Justin Cano ohasa, ohasaitéma oĩ chupe. Ohasaitéma oĩ chupe ha Sosa-pe ha oikytĩ mbytépe oguereko jeýma hína Paraguay. Jaha hese la albirroja mbytépe ojechauka jeýma Sosa. Y Sosa, mba'épa ojapo Sosa? Jahecháta mba'épa ojapo Sosa. Oamaga chupe, oho hacia la derecha, oho jey mbytépe. Oñeha'ã hína ñande albirroja, oñemongu'e hína Arce, oho hese Paraguay, yvate hína oha'arõ jeýma jahecháta mba'épa ojapo mbytépe ñande albirroja. Ojechauka Matías Galarza, ombytépe ojechauka avei Caballero, Caballero, oho hese Caballero, yvate opoíma katu ichutáke, ichutáke, ichutáma oúma cuarto, remate! Gol! ¡Gol! ¡Paraguay! ¡Gol paraguayo! ¡Gol paraguayo! Alexandro Maidana, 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 Maidana. Cuarto, peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy lo mitã. Ñamoingéma cuatro, cuatro gol ñamoinge Alexandro Maidana. Ko'ápe che aime, he'i Alexandro Maidana. Ápe che aime, he'i pe juvenil. Ha'e oha'ã ko ymave Guaranípe. Upéi Talleres de Córdoba oha'ã Argentina-pe. Ko'ág̃a che aime ko'ápe, he'i Alexandro Maidana ha Caballero. Ñande jaguerekóma, ñamoingéma 4 gol, 4, 4 a 0. Pehechápa Alexandro Maidana, romoñe'ẽ chupe kuri de L Producciones Red Gol, ha ramoite Albi rógape, ovy'aiterei, he'i kuri oñekonvoka haguére, okonvoka haguére chupe Alfaro ha ko'ág̃a ohechaukáma ha'e ma'erãpa, ma'erãpa rogueraha chupe, ma'erãpa ogueraha chupe Alfaro, ko'ág̃a amistoso hína pero omoinge Alexandro Maidana, jaguerekóma ko'ág̃a Paraguay, Paraguay, ñande Albirroja 4, Nicaragua 0, Luis Gaona. Sí, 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 ochuka la icapacidad jugador ohenói guive Alfaro. Por lo menos Alfaro oikuaa la cada uno la icapacidad ha mba'épa ovaléta chupe ikatu hag̃uáicha orrendi chupe la selección-pe ha upéva ohenói a cada uno-pe. Ha ohechuka avei ko'ág̃a la jugador la icapacidad qué es lo que él vale. Iporãiterei hína mbytépe jaguereko jey pe ovy'apa lo mitã, es una verdadera fiesta que se está defensor del Chaco pe lo mitã peichaiteve hína jahecha mba'éva ojapo la ñande albirroja oguereko jeýma hína mbytépe Alexandro Maidana, Maidana ombohasa amoite mbytépe hetaiterei la cambio ikatúiti oikove hína porque Alfaro oñeha'ãmbaitéta hína otandea la ha'e nde Oñepyrũ la pe otra semana ma la mundial ha sa'ipaitéma ofalta hína ha ko'ág̃a otandea hína la ijugadorkuéra omoinge omoingéma kuri Mauricio Magaláes oike Julio Enciso veces porque Enciso oñelesiona lastimosamente ojalá ndaha'éi grave la oguerekóva ha'e ha upéi omoingéma oikéma Alex Arce na'íti oike hína nde jure kuri Pita. Pita, che péva la aipota oprovami Pita-pe avei. Porque Pita pues es un tipo que, un jugador que moja la camiseta y es nuestro patriota, realmente ojuguase a la selección pe se nota. Entonces aipota che aproba Pita ajerovia hese. Jaguereko hína saluda, saludos Darío Capo, dice Juan Denis, mbateko Juan Denis, saludo maitei rory ndéve g̃uarã che ra che angirũ, che compañero che angirũ Juan Denis, ha'e hína la capo kuri Cerro Porteño para la tribu, ha'éva Juan Denis, un capo Juan Denis, ha ñande recha avei hína ohecha la ohecha ha ohendu hína, ohecha ohendu ha'e oĩ ikatupyry Juan Denis, ha upéicha avei hína ha'éva Gerardo, saludos, dice Gerardo Sanabria, Gerardo, abrazo grande mi amigo, abrazo pollo py ndéve g̃uarã, che angirũ ha'éva ykuigua hína, che vallegua hína, che ha'éva avei Raquel Cardoso o Rafael Cardoso Bobadilla, saludos, dice Rafael, eh. Ndeikuaa ndache ndahechaporãvéima hína Luis, o sea, ofalta ne anteojo, eh. Rafael Cardoso Bobadilla, nde hechaporã, che, che compañero-kue pa colegio, ingeniero, remate! Otra vez insiste Paraguay, oñeha'ãmbaite hína lo mitã, oñeha'ãmbaite imete ñamoinge, nde tavy la jajavýva Luis, o sea. Sí, añomaite ñamoinge, pero ag̃aite ñamoinge jeýta otro gol, ñamoinge jeýta otro gol. Oĩ porãiterei la ñande jugador-kuéra hína. Oĩ porãiterei hína metéve palo, palo ypyete rupi ohasa Ramón Sosa avave no, ndaikatúi ndohupytýi chupe mitã porque ipya'e ha'e ojapo oho péoto oho amóto ipya'eterei jahecháta ojapo japo peteĩ córner lo mitã oñemongu'e hína yvate Alex Arce upéichante avei Alexandro Maidana ja ikatu ñamoingeve hína lo mitã aníke pekyhyjéti oho yvate ikatu ñande Ndaikatúi ñande ñame'ẽ chupekuéra juruja hína, ndoipóri hína ko'ápe aichejáranga de lo. No, no, no. Aichejáranga ndaikatúi. La che preocupada que gatito osẽ opoko'ỹve pelótare. Por lo menos opoko opoi hag̃ua. Ni un, ni una vez ndochutái hanga hese gay. Ndochutái porque viste que a la, la defensiva ohuga Guatemala, verdad? Pe, Nicaragua, pero ni aún no ñande pu'akamo'ãi hikuái porque jareko jugador de velocidad, como Sosa, de todos lados jareko ñande, oha'ã porãiterei la ñande jugador-kuéra hína. Sí, oha'ã porãiterei hikuái hína he'i jey upépe abrazo, che pojopy Rafael Cardoso, Rafa, oho mimi Pindore ha'e Rafael Cardoso hína. Jahecháta máva ojapo ñande selección. Sí, ha'e oikuapaite Pindo rape hína, che angirũ Rafael Cardoso. Comentamimi lo mitã ohecha la ñane rembiapo hína, o orembopy'arory lo mitã peẽme, orembopy'arory la pe peime haguére pehecha haguére hína porque lo mitã mbohechase. Ñande pues ndaikatúi jahechauka la jahechauka la ya la partido allá porque prohibido allá ndaikatúi ore ñande jahechauka la partido. Solamente audio ha ore ndaha'éi la ore porãmba, pero remate! Ikatu jey para el remate, oha jey Arce, oho jeýma hese, onohẽ Nicaragua, oñeha'ãmbaite hína Rivera, Rivera Velázquez, oho Velázquez yvate ndaikatúi hína kuri, falta he'i la árbitro, oñeha'ãmbaite, ha'éva hína pe número 4, ha jahecháta mba'épa ojapo pe Nicaragua jugador avei oñeha'ãmbaitéva hína ha'éva Efraín Mejía, oike kuri avei Mejía, oguereko mbytépe oñeha'ã hína ojechauka ha'éva Oliver, mbytépe oguereko jeýma Paraguay, jaha hese yvate hína Paraguay, jahecháta mba'épa ojapo Sosa, ojechauka Sosa, ha'éva Sosa amoite mbytépe jey mbeguemi ombohasa amoite Junior Alonso, ojechauka Gustavo Gómez, oho hese Paraguay, néike Albi Rojas, néike Paraguay, yvate ikatu ñamoingeve hína lo mitã, ñamoinge la ikatumíva hína jahechauka hag̃ua Alfaro-pe, ma'erãpa ñande ñaime ko, ma'erãpa ñande ñaime ko, ko mundial-pe, ñaha'ãtava hína mundial, lo mitã jugador-kuéra oñe, ojechauka, ojechakaséike, ojechakaséike porque la oha'ã porãvéva, omachavéva ohóta la oha'ãta hína titular la Estados Unidos contra. Sí, así mismo es, compañero. Péago peichaite hína ko'ápe la jugador-kuéra ohechapaitéta chupe de todo el mundo hína. Pépe la mundial-pe opyrũ ha jugador ojekotizapaite ha ohechapaitéta chupekuéra de todo del equipo del mundo. Ohechuka ha'ekuéra ko'ág̃a la icapacidad como jugador ikatu hag̃uáicha ojekotiza hikuái. Che g̃uarãicha péicha vera. Upeichaite porque hetaiterei opáru ambue tetãme opavave tetãme ojehecha hína péva la ohecha hína mba'e la ñande selección-pe jaguereko heta oha'ãva oha'ãva Europa-pe oha'ãva Argentina-pe Brasil-pe heta heta tetãme heta tetãme jaguereko hína jugador oha'ã porã ha Estados Unidos-pe avei jaguereko hína jaguereko Almirón jaguereko Galarza oha'ã avei Estados Unidos avei Oha'ã Magalhães opoi yvate, Mauricio Magalhães oha'ã avei hína oĩ osẽ osẽ amoite arkoguýgui Nicaragua, ndaikatúi mba'eve nosẽi mba'eve hína Nicaragua-pe, oha'ã porã Nicaragua pero nosẽi chupekuéra mba'eve, oho hi'arikuéra Paraguay mbytépe oha'ã hína ñande albirroja, ndaikatúi ko'ág̃a osẽma chugui hatãiterei oho la pe vaca pipopópe mbytépe, la pelota ohóma okápe ha jaguereko peteĩ oguereko saque de costado mbytépe. Nicaragua-pe g̃uarã lo mitã jaguerekóma hína jaganáma 4 a 0, 4 ma ñamoinge ha ikatu jaha che ikatu ñamoingeve avei. Sí, ñamoingevéta, ñamoingevéta la péicha jahuga, ohuga porãiterei la ñande jugadorkuéra. Ha yo confío que vamos a meter más porque oha'ã porã hikuái, oha'ã porã oĩ hikuái. Sí, pasamos a la producción, si podemos compartirla en el WhatsApp ahí en el estado, por favor, que todo vayamos Suni, ñande angaite preparada, che ahetũmbaitéma avei ñaiti'õta angaite. Jaháma hese, jaháma hese yvate, lo mitã jaháke, peñemyengu'éke Alex Arce, omoingese avei Alex Arce, ndaikatúiti hína ha'e goleador de la Copa Libertadores hína Alex Arce, ha'e goleador. Sí, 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 upeichaite ahecha omoinge akue tres gol omoinge oha'ã porã pe tipo, oha'ã porã voi, ha la ñande esperanza, ha la ñande esperanza, jahechuka ko'ág̃a la icapacidad en el mundial, ha'eháicha nde hína ikatu hag̃uáicha ojecotisave la ñande jugador y qué es lo que vale los paraguayos. Mba'épa la javalea como paraguayo porque siempre la paraguayo-pe ojerrebajave en todo, en todo lado. Ñanemomichĩse lo mitã, ñanemomichĩse, ñande, ñande apo'i he'i Usuni, ñande, ñande apo'i paraguayo, ha ma, heta ambue tetãme oĩva lo mitã ñanemboapo'ise paraguayo, ha'ekuéra Paraguay, Paragua he'i ñande he'i, Paragua mba'épe, pero ndaha'éi upéicha ñande, ñande ndajakyhyjéi avavégui, ñande ha'e raza guarani, avavégui ndakyhyjéi ni ñanembarete jaguereko pe mbarete, ñande, ñande peteĩ ha'e, ha'éva peteĩ indio guarani, ñande jaguerekóva pe mbarete hína, ñande jaguereko mbarete. Así mismo, ñande ñasẽakue la raza guarani, entonces pe kyhyje umía ndajarekoguasúi, entonces ñanembarete, de sangre luego somos fuertes, entonces ñandéve ofaltánte la ko Alfaro-ichagua ki aréma og̃uahẽ peteĩ técnico ñande que ikatu hag̃uáicha ojevy ñandegueraha la mundial. Tenemos jugador de mucha jerarquía, pero hi'año avei ndikatúi ojapopa la oja hag̃ua la mundial-pe. Centro ohóva cabezazo, ñande ha'e raza guarani ho'úva hína ipokue, ipokue kumanda umi hína, ipokue kumanda, por más que ko'ág̃agua ñande jugadorkuéra sa'íma umi ndaha'éma yma guaréicha, yma ipokue kumanda lo mitã ho'u, ho'u la locra, ipokue kumanda, ho'u la rora, umi ára ñane rembi'u, ñane, ñane mba'ete hína, ñane, ñane rembi'u ñetete hína ha ko'ág̃a jugadorkuéra ko'ag̃agua ja Ho'úma he'i, ho'úma ha'ekuéra la, ho'úma ha'ekuéra la fideo, ho'úma hikuái la pe pollo ryguasu péicha ovolea leánde ha onohẽ jeýma pe pono ipohýi chupekuéra ajéva. Yma ñande, yma la jugadorkuéra ho'u la kumanda, la locro, ho'u la ipokue, opa mba'e ho'u, pero ko'ág̃a ja tuicha ndaha'éi yma guaréicha ko'ág̃a. Así mismo, yma ñande la ñane comida es poroto. Mba'éicha ¿cómo se llama? Rora, kamby, rora kamby, manduvi kamby, umíva la ñande jugador ho'úva. Ko'ág̃a katu comida fifínema voi. Sí. Ko'ág̃a ndaha'éi pues, sí, nutricionista, lo que pasa que evolucionó también, heta mba'e la doctora oĩmba la doctor, doctora he'i péa, umíva tembi'u pohýi aja, yma ñande ko'ág̃a ja la jugadorkuéra oñe Ha'ekuéra oñeñatende porã hesekuéra, ndaha'éi la, ndaha'éi vyrorei, ndaha'éi vyrorei hína upépe ko'ag̃agua ha upéicha rupi la jahecháta mávapa ko'ág̃a oike jey. Nelson Noguera, Nelson Noguera dice, a la pelotita, abrazo mi amigo. Mira, Nelson Noguera, colega, relator, periodista, locutor, animador, ere erea. Mucho tiempo en Argentina are, oho omba'apo upépe. Ko'ág̃a oĩ jey yvyku'íre che angirũ Nelson Noguera, che compañerokuéra avei colegio, ñane compañerokuéra avei relator katupyry, avei relator yvyku'íva hína omba'apo ha'e ha heta ohayhu chupe lo mitã, ojehayhu avei Nelson Noguera hína ha lo mitã ha'e he'ise pelotita he'ise ha che ha'e chupe mbói hovy ha'e chupe lo mitã, lo mitã he'ími che yma ñemomarkantepa lo mitã la yma la yma la amoite yvyku'íre ajéva ha Nelson Noguera che che pojopy. Che angirũ ndéve g̃uarã che pojopy, avy'a la ehai haguére michĩmi jeveve eĩ hague peve, por más que lo mitã ohecha hína la partido ñanerendu'imi omaña'imi la ñande ñane rembiapóre hína che aguyje ha hi'ãnte ambue hi'ãnte ambue ambue jave jajetopami, porque aréma ndajuechavéi che angirũ ha ovy'apárõ oĩta hína. Ndaigustoiténgo péicha la ñane compañero del colegio-kue, umíva la ñande felicita después de muchos años. Es un orgullo para mí. Ha avy'a nendive compañero que nde nde recharamo ha nde felicita la nde ex compañero del colegio y eso. Upeichaite mbytépa jaguereko jechei mba'épa jajapo la he'íva la árbitro. 80 ma jaguereko de tiempo hína ya, jaguereko ndahatavéima ndahatavéima ofalta la ikatu hag̃uáicha opa la partido. Jahára hese mbytépe jahecha máva ojapo oñemongu'e Alex Arce. Oheka avei la omoingese avei Alex Arce ohechaka hag̃ua Alfaro-pe ma'erãpa ma'erãpa ohenói chupe ha'e hína kuri goleador omoite Copa Libertadores-pe ha'e hína ndaha'éi vyrorei Alex Arce oñeha'ãmbaite oho hese hína Nicaragua Nicaragua nosẽi chupekuéra la ijuegokuéra hína la ha'ekuéra oha'ã porã avei mbytépe oipe'a jeýma chupe jaháke Paraguay yvate lo mitã Sosa oguereko hína Sosa oñemongu'e jey mbytépe ohecháta mba'épa ojapo Gustavo Velázquez Velázquez ojechauka mbytépe oho rei hese Paraguay, jahechápa mba'épa ojapo ñande albirroja, oñeha yvate oha'arõ hína Galarza, angete omoinge kuri Galarza, ohóma hese Paraguay, ñañemoag̃ui hína pe arco-gui lo mitã, ikatu ochuta hína Alex Arce, oho jey hese, omboguevi jey mbytépe oguereko, jahecháta mba'épa ojapo ñande albirroja, ohose Velázquez, oamaga Velázquez, péa ne mba'e he'i oha'arõ, epoína chéve he'i chupe Alex Arce, oho hese Arce. Ojechoka chupe yvate Sosa. Sosa amoite ojavy'imi, ojavy'imi ha ko'ág̃a la arquero tranquilo ha'e ndojapurái pe arquero chupekuéra g̃uarã peteĩ peteĩ otandea avei no oproba avei la pe itécnico-kuéra hína ha'éva Juan Cruz, Juan Cruz Real, porque ha'ekuéra ndohói jaikuaaháicha ha'ekuéra ndohói la mundial-pe pero oguereko ha'a porã hikuái Luis. Ahecha, ahecha oreko unos cuantos mitãrusu ha'ã porã, otoka porã avei. Y tal vez ya de aquí muy poco no sabemos ndohóimapa ohuga hikuái pe Europa ipiai hikuái, pero otoka porã pe ijarkerokuéra por ejemplo, ojoko ijarkerokuéra, mitãrusu jovencito ha ojokoiterei. Magalhães onohẽ Magalhães Mauricio okápe la vakapipopo lo mitã oguenohẽta hína Orlando Gil, Orlando Gil ipukúina San Lorenzano ojerure lo mitã hína kuri ojedeclara hag̃ua hijo dilecto, hijo peteĩ che colega hína ha'éva Brenda ojerure kuri la municipalidad aja ajépa oguenohẽ hag̃ua peteĩ Como hijo dilecto, Samu, batería baja hemos dice, batería, batería baja, nikuái máva la batería baja hína. Batería baja, he'i chéve ko'ápe. Nikuái maitéva hína la ñane compu batería baja. Bueno, ápe he'i chéve, se está agotando he'i ápe. Bueno, jaháta hese, he'i chéve hína kuri hijo dilecto, hijo dilecto Tony Sanabria-pe, Tony Sanabria-pe ha Orlando Gil, mokõivéva ha'ekuéra San Lorenzano, ha'ekuéra San Lorenzano ha mba'épa la municipalidad, mba'épa la municipalidad no ndodeclarái chupekuéra hijo dilecto ajépa, porque ha'ekuéra ohóta mundial-pe, mokõi San Lorenzano ohóta mundial-pe ha oĩ porã la ojurure ajépa porque omereséko hikuái ohóta hikuái la mundial-pe. Ha'ekuéra mokõi San Lorenzano, Orlando Gil ha avei Tony Sanabria, mokõiha San Lorenzano. Ah, sí. Peichaite pio, que iporãite umi ojejapo peteĩ gesto chupekuéra avei, verdad? Porque iporãngo la peteĩ jugador ñande representa, por ejemplo, Ypanéi mba'e oho peteĩ jugador ha iporãiteíta ya ñande orgullo ta ya la ñande Ypanegua oho ñande representa mundial-pe mba'e ya. Entonces iporãiterei la ojeruréva hikuái pero jahecháta mba'épa más adelante oiko, ikatu avei ojejapo chupekuéra hína. Ikatu avei. He'i Nelson Noguera opuka avei che añuã ndéve avei, añuã mbarete che pojopy che angirũ Nelson Noguera katupyry, katupyry che angirũ hína ha'e relator avei ha'e haguéicha peẽme lo mitã oĩ mbytépe hína jahecháta mba'épa ojapo ñande Albi Roja oho jeýma la pelota vakapi popo okápe lo mitã. Ko'ág̃a jaguerekóma hína 84 minutos opa ínima ndahetavéima ofalta hína ikatu hag̃uáicha opa jahecháta mba'épa ko'ág̃a oikéta de 17 oikéta hína camiseta 17 jahecháta máva 17 máva osẽ 10 he'i che Samu he'i che 10 17 Olsmin Salinas Olsmin Salinas ha osẽ oguerekóva camiseta 10 ha'éva Jacob Montes, Jacob Montes. Ijetu'u la herakuéra hína lo dicho, ndaha'éi hína Jacob Montes, ha péva ha'éva hína, ha péva ha'éva ko'ág̃a oike angete, ko'ág̃a oike Olsmin Salinas. Olsmith. Ndahasyi'i la herakuéra, osea, ha'ete umi ára Belén ndo la herakuéra, mba'ére upéva? Nacionalizado avei hína upépe Nicaragua-pe, pero mezclado, pero ha'ekuéra péicha la mayoría péicha la ijapellidokuéra heta oĩha Jefferson, Jason, Jacob, Jonathan, upeichapaite hikuái la héra. Pero entonces ko ha'ekuéra bien mezclado con europeo ja'e entonces. Ha'ekuéra oĩmimi avei, ndaha'éi la hetaitereihápe oĩmimi hikuái, ñande jaguerekoháicha ñamezclapa, ñamezcla, jaheka guarani, español ñamezclapaite hína, ñanacionaliza la jugador ikatupyrýva guive porque jerovia hesekuéra Gustavo Alfaro ha oĩ porã avei Almirón ha Gustavo Gómez ha Alderete jahakuéra jaha'arõma amoite hína, ha'ekuéra omañáma la partido hína amoite jahecha hína ue banca-pe he'a ku he'a ku che rovaya Juan Carlos Juanca banquillo rehe, banquillo ha'éko siempre he'i banquillo, España-pe he'i banquillo he'i amoite la banca, la suplentes ha Che rovaya he'i Juanca banquillo he'i, opyta jeýma banquillo ha ñande ja'e suple o suplentea jeýma ñande ja'e. Suplentea jeýma ñande ja'e ya lo y sí lo lo europeo por otra forma ma ya banquillo ñande todavía opytáva banco pe suplente pe ja'e. Eh. Ndaha'éi la upéva, ombyaku jeýma banca hína ombyaku jeýma upéva silla he'íva. Así mismo, así mismo. Che Paraguay jahechátama ojapo yvate, ndaikatúi og̃uahẽ oñeha'ãmbaite ág̃a Alex Arce, oha'arõ oñeha'ã avei hína ha'e omoingesérõ gol ikatúiri hína Alex Arce, mbarete ndéve g̃uarã Alex Arce, ndekatupyry, nderayhu lo mitã ojerovia nderehe tapicha, tapicha mitãrusu, karai, kuñataĩ, Karai maymavéva tapicha oĩva guive ñane retãme ojerovia penderehe ñande Albirroja ha por algo ñaganáma hína 4 a 0, ñamoingéma hína 4 gol ko pyharépe Defensores del Chaco-pe, Sajonia-pe lo mitã ovy'apa ndokemo'ãi avave ko pyharépe porque ñande jafestehána hasýpe jaha jey la mundial-pe jasypoteĩ ary ñaharõ kuri 16 años. Jaha hag̃ua la mundial-pe ha ko'ág̃a ñaime jey Gustavo Alfaro pópe lo mitã ha ñaime jey hasypeve ñaime jeýta la mundial ñaha'ãta la mundial-pe ñaha'ãtama hína el 12 de junio Estados Unidos contra umi Yankee contra umi ndaha'éi vyroreína ikatu ijetu'u'ína hikuái pero ñande ikatu jajapo chuguikuéra sarambína. No, naipu'akamo'ãi ñande umi Yankee, umi Yankee ñandéko ñandéko jareko pe sangre guarani. Ñande mbarete amáke pe ñande pochy hatãve hatãve ñapyrũ la cancha-pe. Aníke nde aníkena opoko ñane ñane nambíre umi ñane ñane mbopochýke. Upéicha ñande ñañembo'úta. Y si así mismo en la guarani no ve Chilaver he'i oĩ El, el, el león guaraní he'i oĩ ochoka Chilaver, entonces ñande cuando más ñande pochy hatãve ñapyrũ la cancha. Ha che ajerovia primer partido pe Norteamérica ni. Pe mba'e horaitéta pe upéva hína. A las 10 de la noche vamos a hína. Opa opáta a las 12 de la noche, opa, al otro día vamos opáta hína, opáta upéva el 12 de junio. Así que a vender, vea, a ver con estudio, ve. Menos mal feriado 12 de junio, ¿verdad? 12 de junio pasa el Chaco, no, 12 de junio, pasa el Chaco. Ah, pasa el Chaco, pero al otro día no ñamba'apo oínte si ñaganáta upéva pe partido. Che gustama, che che motia'éma la péicha ajerovia hína, che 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 ñane maitei rory avei ñane angirũ mba'apo ñanendive hína Pablo Escribano, Valentina Escribano, oĩ ha'ekuéra ñanendive avei hína omba'apo kuri ko ko semánape oho Albirógape avei ha'ekuéra kuri. Ha'ekuéra oĩ hína, ha'ekuéra oĩ hína, ha'ekuéra oĩ ha ohecha hína angete he'i hína ja rohecha hína kuri he'i che, ohecha ha'ekuéra oĩ hína la kanchaitépe ag̃uiete oĩ chuguikuéra hína, ha'ekuéra ohecha la partido mbytépe jahecháta mba'e ojapo falta, péva falta. Hatãiterei opyta hese ja. Sí, hatãitereíma ipahápe ja ipochy'íma ñane adversario-kuéra hína hatãma oike la ñande jugador-pe, iporã ojekuidamie hikuái porque ha'éicha nde ja ag̃uimbaitéma la ñande partido importante. Opa potaitéma hína lo mitã jahecháta ojapo Paraguay oha'arõ omoingeseve hína centro ikatu lo mitã onoguenohẽ jeýma mbytépe oñeha'ãmbaite hína Alexandro Maidana. Maidana ombohasa hína jahecháta ojapo Canales amoite yvate oñeha'ãmbaite hína. Ohóma la vaca pipopo okápe lo mitã ohóma la ndohupytyvéme hatãitereíma peteĩ, jahugáta peteĩ 80 o 90-ma, 90-ma, achavaipáma che 90-ma, peteĩ, sí, peteĩ un minuto más he'i la árbitro, descuento ma ñaime hína Gustavo Velázquez, jahecháta ojapo Gustavo Velázquez, oho hese Velázquez, opa potaitéma hína lo mitã, opa'ínema la partido ko pyharépe, ñande Albirroja ñagana hína 4 a 0, 4 a 0 Nicaragua-pe, peichaite iporã hína, ha ko'ág̃a lo mitã, opáma la partido, opáma la partido, ña Sajonia-pe, ñagana la partido lo mitã, opáma la partido, péva ha'e ñande Albirroja, Paraguay, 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 ñande Albirroja, Paraguay, peteĩ mokõi mbohapy irundy, Paraguay 4, Paraguay 4, Nicaragua, Nicaragua nomoingéi mba'eve, ñagana lo mitã, ñagana porã, péva ha'e ñande Albirroja, Brian Ojeda, ovy'aiterei avei oñembo'e hína Diego Gómez, Orlando Gil, Fabián Balbuena, ojetopa iñangirũndi Gustavo Velázquez ni he'i péicha che akãme kuri añeha'ãmbaite ha he'i chupe Gustavo Velázquez ovy'a ovy'apa lo mitã Defensores del Chaco-pe José Canales avei oñemboja ombohasa ipo ha'éva Gustavo Balbuena pe lo mitã ovy'apa Gustavo Alfaro la hova mba'eichaitépa la hova ovy'a ha'e pero chéve g̃uarã opy'apy'i chupe hína pe Julio Enciso oñelesiona hasy chupe jahecháta mba'épa oho ko'ág̃a oñuã mbarete avei pe árbitro-pe kóra porã la árbitro, kóra porã la árbitro ko pyharépe pechapeétama nde lo mitã ha'e noñekomplikái la árbitro tranquilo la árbitro ha'éva hína Maximiliano Ramírez, asistente ha'éva Pablo González, José Saborani, Saborani ha'e kuéra ha David Ojeda, cuarto árbitro, ha kuéra menos David Ojeda, ha'éva hína hína paraguayo paraguayo paitelento hikuái hína ha'éva la terna paraguaya. Ovy'apa lo mitã, 4 a 0 ñagana Fabián Balbuena avei, ombohasa jekuaág̃a ombohasa la ipo, la árbitro kuérape ofelicita lo mitã ovy'apa, ñagana, ñagana porã lo mitã, ha péicha peẽtava nde ha Nicaragua kuéra, Nicaragua jugador ojure la ikatúgui ne camiseta ñacambiami ne camiseta, ikatúgui ñacambia la camiseta, Mauricio Magaláes ko'ág̃a ombohasa avei ipo, ombohasa Cáceres-pe, oho avei Ábalos, ndohuguái Ábalos ko pyhareve, ha avei ha'éva hína ha'éva Diego Gómez ovy'apaite lo mitã ñagana 4 a 0 Luis Gaona. Sí, péicha pevétama nde ñambojochuka ha'ekuéra avei la ikatupyry para todo el público paraguayo ella. Ha ñaharõta una semana más ha upéi jahechave la ikatupyrykuéra mba'éichapa ñagana Estados Unidos-pe. Sí, upeichaite oelegi la televisión, oelegi Diego Gómez la figura, ha'e ha chéve g̃uarã Miguel Almirón ha'e avei hína la figura porque omoinge peteĩ golazo ha Kaku Romero Gamarra, nde tavýra gol omoinge acha, nde tavýra gol omoinge Alejandro Romero Gamarra ko pyharépe ndokemo'ãi lo mitã peichaite la javy'a ñanembovy'a la ñande albirroja ñane retã isufrido ko ñande Paraguay isufrido la ñande ñane retã lo mitã ñande albirroja ñane retã Paraguay añoite la ñanembovy'áva hetáma oñembohory ñanderehe la gobierno gobierno kuéra gobierno-pe omba'apóva la ñande gobernante kuéra pero péva ñanembovy'a péva añoite ñanembyetia'e lo mitã javy'apa ko pyharépe ha aguyje aguyjejoa peẽme g̃uarã aguyje Surcel-pe iñaguére ko pyharépe ñanendie Surcel upépe ikatu rejuhu ne teléfonorã ipyahúva rejuhu teléfono pyahu parlante oguerekopaite carga nde saldo avei nera'arõ Bernardino Caballero ári ha ha'éva hína aimete ministro Sosa no ag̃uiete Guarambare ypyetépe pero ha'e avenida Guarambare no no Guarambare municipalidad frentetépe Surcel avei comercial Los Mellizos aire oĩ ñanendive avei upéva rejuhupaitéta opa mba'e ndahepýi oñatende porã ñanderehe hikuái comercial Los Mellizos airépe Guereko bebida opaichagua nera'arõ hína Bernardino Caballero ári haimete rehupyty upe tupao lo mitã. Néi, jaha Luis Gaona, che aguyje ndéve g̃uarã, che aguyje che angirũ eju haguére ko pyharépe, jahecha la ñakomparti ko pyharépe la ñande albirroja, ñagana porã ha che aguyje ndéve g̃uarã ha hi'ánte vokoiete ndajejuhu jey pe 12 de junio ág̃a Paraguay oha'ãta jave itopa jeýta ñatransmiti hag̃ua ko partido jahenduka hag̃ua lo mitãme la ñane ñe'ẽte péva la ñane ñe'ẽte ñande ñane ñane ñe'ẽ Paragua ñane ñe'ẽ Guarani ijopara ha ñañeha'ã jajejapo la ikatumíva ja. Ha péva la iporã la ñane ñe'ẽtépe mucha muchos jóvenes de ahora la hesaraitéma la ñane ñe'ẽtégui ha ñande ñañeha'ã nde reháicha ñane ñe'ẽtépe jajapo pero ndajajapo porãmbái ojepe ja ñamezclamimi ha ñaintenta pero igustoiterei ha ñande con mucha alegría ohechuka ñandéve ñande selección avei mucha gente oime avei ndokemo'ãi ofesteháta omokõimíta hína. Omokõ tuicháta. Sí, con 4 a 0, ¿quién no va a tomar? Omotiva lo mitãme para el trago. Entonces, gracias a vos, Darío, por invitarme en tu casa y para venir a compartir acá. Y estoy muy contento. Avy'aitei aime aju haguére ave ñakomparti ovy'apa lo mitã ko'ág̃a ko'ág̃a oñe'ẽta Gustavo Gómez ovy'apa Gustavo Alfaro ogana porã ogana porã Gustavo oñe'ẽta ko'ág̃a Gustavo Gómez Alderete ojepopete joa lo mitã ovy'apa ñane retã ndokemo'ãi reháicha nde ko pyharépe ñande upéichante avei ñande ko'ẽrõ sábado hína Alfaro opukavy Alfaro opukavy Ha'e la San Alfaro porque ha'e ha'e igual que peteĩ santo porque ñandegueraha pe hasýpe ñandegueraha jey vaína mba'éicha ovy'a ñande rapicha hasýpe die 16 años haguépe jaha jeýta la mundial-pe upéva ndaha'éi vyrorei. No, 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 vyrorei, háicha ndéva parecea peteĩ no, no sabemos de dónde, moõipa ou ñande ya, pero háicha hína Ou Ñandejára ombou ñandéve por lo menos peteĩ persona oipuka ñandéve peteĩ alegría jey ko Paraguáipe oabri la mente de la gente ikatu hag̃uáicha oĩ la unidad ha ojoayhupa ha ovy'a jey la gente. Pues de tanto crisis que hay muchas veces oñentristece la gente pero kóa ko motivación ko'ág̃a jatoma ha'ete la gente ojoayhupa jey después del mundial. Ha péva ogueru ñande Alfaro, no, no solamente Alfaro sino enviado de Dios seguramente. Bueno, aguyje ndéve g̃uarã Luis Gaona jevy ha ko'ág̃a jaháma mbeguekatu, ko'ág̃a ja ja ko'ã pevéntema la ñane rembiapo, opáma la la partido, lo mitã ko'ág̃a oñepyrũ, ko'ág̃a oñepyrũ ñafesteha avei ñande, ñafeste ikatu jafesteha'imi avei ñande, eju avesamo, eju avesamo ave eju sapy'aitemi ave porque aje'i lo mitã ha'e oguenohẽ kuri la ta'anga ojupi pe ojupi yvate che ra'a ojupi yvate ñane camarógrafo ojupi yvate lo mitã he'i mávare ijupíta upépe pero ha'e ojupise upépe ha onohẽ la ikatumi ojapo kuri porque ha'e ikatupyry che rory che ra'ýre verdad che rory che rory hese ha'e che che ha'e che ha'e mbeguekatúpe che ipytyvõma ha'e are guivéma ha che aguyje gracias papito por todo che aguyje ndéve g̃uarã. Papá también es muy importante y aquí más adelante ya va a ser un gran profesional. Los dos ya va a ser profesional ha peẽ pemba'apóta oñondive. Gracias de vuelta, papito. Ahí te, te, te felicito Luis Gaona, también el Sanguirú. Gracias, gracias, Samu. Ah, de vuelta, felicidad por el, el impecable trabajo de esta tardecita, desde muy temprano, pues Jarabeña y Meina, Alviroga, excelente trabajo, gracias, papito. Chaguyende, bueno. Y muchas gracias también a ti, papá, porque me diste la oportunidad de, me diste la oportunidad para seguir el trabajo contigo, para ser tu camarógrafo, tu mano derecha, por decirlo así, ya que siempre estamos juntos. Hoy también nos fuimos en mi primer mundial y para mí es una experiencia única, ya que mi primer mundial, imagínate, detrás de la albirroja, salí foto con Alfaro, Pude ver de cerca la selección en su entrenamiento, pude ver también en dónde duermen, en sus, dónde entrenan, y además te quiero agradecer por sobre todo ya que me diste la oportunidad de seguir la selección de aquí para allá y es una experiencia única que seguramente cualquiera se estaría muriendo por esa oportunidad y yo lo puedo, lo estoy viviendo por suerte. Y gracias, papá. Gracias, mi hijo hermoso, gracias, papito, te agradezco de corazón, vos sos mi ídolo, vos sos mi mano derecha, estamos en esto ya hace tiempo trabajando juntos. Cuando Samu tenía 11 años, ya estuvimos por el interior, ya tiene mucho, ya una trayectoria, ya a pesar de su edad, ima oñepyrũ hague, orendive, ojapóma interligas, final interligas, estamos oikóre apykuéri allá. Copa Paraguay, Interliga, Copa de Primera, ohóma Yvyku'íre, ojapo final Interligas, upépe oñepyrũ va'ekue ha che rory nde recha che ra'y, che rory ha péicha peẽtama nde, péicha peẽtama nde ha che mba'e ikatu ajeruve, ajeruveve Ñandejárape aja, péicha peẽtama nde che ra'y oĩ chendive, che mbyetia'e, ha'e ikatupyry ha avei chembovy'a upéva, chembovy'aiterei upéva ha upéichante avei péicha peẽtama nde la jahasa porã ko árape aja. Sí, así mismo, igustoiterei la ñane partido, que más queremos que nos muestre nuestra selección. Igustoiterei péicha. Ha ñaha'arõta ko ahí pe otra semana la ñane partido, aunque sea 2, 3, 4 a 0 así. Ojalá que sea. Igustoite arã péicha peteĩ 3 a 4 a 0. Jahátama ñande ko'ág̃a sí. Ndoipóivo mensaje he'i jaja, Nelson Noguera, saludos, dice Gerardo Zanabria. Ha upe rire máva upéi lo mitã ohecháta upéi péva opytáta hína upéi jahupíta ñande jaguerekóma canal de YouTube avei hína ko'ág̃a DL Producciones PI jaguerekóma upe canal de YouTube avei DL Producciones ha Suni ñande aguyje avei ñande productora ha'e ñanemocenáta ko pyharépe ndaikuaái la tuichaháicha pero ja'úta algo hína che ahetũ che ahetũ'imíma algo hína. No, ha'e he'i ojepreparaha hína para la otra semana. Pe mundial-rã pearã opreparáta icostilla de chancho he'i andu che. Costilla de chancho nde anichéna. Jahecháta, jahecháta. Eh, bueno, ahakuetévo, rohokuetévo ko'ág̃a eh, arahakase peteĩ che maitei rory. Che maitei rory hína ko árape, ko árape hína hi'arambotyva'erã kuri che abuela ja. Che abuela Bonifacia Arrúa ha'e hi'arambotyva'erã kuri ko árape 5 de junio ha'e icumpleaños aja ha ndoiporivéima orendive ha che maitei rory chupe ha'e yvate guive ha'e oñangareko orerehe enterovéva ifamiliakuérare ha'e omaña orerehe orerovasa che aguyje chupe ha ha'e chemongakuaákue ha Siempre agradecéta chupe, siempre agradecéta che abuela, che abuela Bonipe, ahayhueterei chupe ha achaga'u chupe. Así que felicidades abuela, hasta el infinito, hasta el cielo. Ha ág̃a nda'ijetopa jeýma che abuela, ohayhueterei. Ha felicidades oĩ Taisita ahí pépe. Thais, ahí Thais oĩ ahí oreko ahí ha'e la iñemascotita hína, mascotita. Péa la faltaba osẽ hína Thaisita, vení, eju Thais, vení, vení Thais, acá vení. Upa. Ah, mira, ah, mira qué linda Thais, vení, yo estoy esa, upa. Vamos a hablar en el micrófono. Mira, Thaisita también está muy contenta, feliz acá, feliz. Ñane banderita, está nuestra banderita por ahí. No, ahí en Albirroja, vamos con la Albirroja, vamos con Paraguay, nos vamos nosotros también, los Huecatupe, lo mitad, los Joma, los Palo, mitad, ñane Neike Albirroja, Neike ñane retã, Neike Paraguay, Paraguay, ñande jaguereko, jajapóta heta mba'e Estados Unidos-pe, umi Yankee renondépe, jaháma, rohóma ore, aguyje peẽme, gracias Luis Donaldo, gracias. Gracias a vos Darío, gracias a vos por invitarme, gracias. Aguyje, itopáta vokoiete nde. Aguyje, Neike Albirroja. Yo voy a gritar, vencer o morir.